Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, neɣ News et Commentaires. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad wen-id-qeddmeɣ isallen n wass-akini i d-nḥawec, ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK akked wayen nniḍen, kra sya u sya. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad sen-id-teslem. Ass-akini d ass n ssebt, 27 novembre 2021, srid seg Tizi Uzzu. Qqimet-d yid-neɣ. I tikkelt nniḍen, ussan-akini d leḥzen, taluft ar tayeḍ, malheureusement. Bɣiɣ ad d-nawi awal kan ɣef Neccaṭ Fares, d yiwen n umyurar n la JSK. Malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi baba-s, ad t-iṛḥem Rebbi. Lweqt ideg netta yedda d terbaɛt n la JSK ɣer dihina, ar Eswatini neɣ Swaziland. D amkan anda, akken ma llan, ama d le staff technique, ama d imyuraren, bedden ar tama-s bac tamezwarut ad ssalin lmural-ines. Baba-s yewweḍ leɛfu Rebbi dakini, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ama nesla-yas, ama d Mass Ziyani, ama d Mass Swayeḥ, wwin-d awal ɣef wayakini, nnan-d belli c'est normal, diɣenni, amek i s-qqaren, Mass Ǧaɛfer Ayt Mulud, ula d netta yedda ar dinna, wwin-d awal ɣef wayakini, nnan-ak, bien sûr, c'est malheureux ayen i d-yeḍran. Ilaq ad yesɛu lkuraj ilemẓi-yakini Fares, wakini d tikci Rebbi leḥwayeǧ-akini, ticki yura Rebbi kra, ur tesɛiḍ anda ara trewleḍ. Ass-agi diɣenni tella-d tenḍelt n Rezqi Kufi, yettwalim akka dakini, di tmeqbert n Medduḥa, aṭas n lɣaci i d-yerzan, mbeɛd lɛaṣer akkenni, lwi lɛaṣer i yenḍel, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber akkit i imawlan, ama d imyuraren iqdimen, ama d ijdiden, leḥzen akka i d-yeɣlin, bien sûr, d leḥzen akkit ɣef wid i ten-issnen, bien sûr, wid i ten-iqerben, ɣef la famille n la JSK. Donc, ad netṛeḥḥem fell-asen, u diɣenni ad neḍmeɛ Rebbi ad d-ifk ṣṣber ameqqran akkit i twaculin-nsen. Nettkemmil deg srid-nneɣ, qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal tura ar waddal, akken teẓram azekka ara d-tili temlilit gar la JSK akk d terbaɛt n Royal Leopards dihina di Eswatini di Swaziland. D tamurt ibeɛden s waṭas, attan gar l'Afrique du Sud akked Mozambique, ma ur tt-tessinem ara. Terza la JSK ar dihina, tettheggi, truḥ ass n 25 novembre akini, i tewwi yiwet tmesrifegt di Lezzayer Tamaneɣt, alamma d dihina, d yiwen n voyage n 13 swayeɛ, rnu-yas diɣen ssaɛa d nnefs d lbus bac wwḍen ɣer temdint n Manzini, anda ara uraren dinna deg yiwen n unnar i yettawin azal n 5000 yemdanen, wala d annar ur yesɛi ara lmecbuk am wakini, annar umenzu n novembre, Yesɛa la clôture-nni n Mecbub akked le fil barbelé, et cetera. D annar normal, même ma d-kecmen les spectateurs, qerben les joueurs, normal, ncallah kan kulci ad iɛeddi akken iwata. Neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad d-tawi agmuḍ. Ffɣent-d ass-akini ttṣawra-kini, nniɣ-as balak ad wen-tent-id-sekneɣ sɣur la communication n la JSK, wwin-d ɣef, akka d-tettwalim dakini, suffɣen-d ttṣawra-kini, anda d-xedmen des photos, photos de famille à la veille le match-akini, dinna deg unnar Igaruraren. Donc, voilà, d tigi i d les photos i d-yeffɣen ass-akini dihina di Eswatini. Voilà, atta tayeḍ, ad nwali tayeḍ akini. Akka, voilà. Voilà, tikini i ttṣawar i d-yeffɣen ass-akini, bien sûr, dihina di tama n, deg unnar anda i ttheggin l'ambiance, ɛla ḥsab akken tanesla, l'ambiance d lɛali-tt. Ass-akini, la communication n la JSK texdem lmeǧhud ameqqran, tessufeɣ-d des vidéos di la page Facebook provisoire, mais waqila d tin ara yeqqimen. Wwin-d awal n Mass Ziani akked diɣni Swayeḥ, akked Swayeḥ. Wwin-d awal akked diɣni le directeur, dɣa amek i s-qqaren, le directeur, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi, le responsable n tezmert n la JSK. Ad nwalit, ad d-iniɣ kan, ad d-fkeɣ kan une synthèse, qqal nwiɣ ad awen-id-sɛeddiɣ, taggara ad d-fkeɣ kan une synthèse d acu i d-yenna Karim Ziani ass-akini d amezwaru. Yenna-d netta ɛla ḥsab-is annar d lɛali-t, la pelouse est en bon état, akken i t-id-yenna. Yenna-d nekkini, je suis optimiste. Yenna-d, bien sûr, ad yaɛer l'adversaire akini bac ad rebḥen dihina. D acu, bien sûr, kul tirebbuyaɛ imi ara urarent, kkatent bac ad rebḥent. Voilà d acu i d-yenna Mass Ziani di kra n dqiqa d kra i d-yewwi awal akini. Di tama-s Mass Swayeḥ yewwi-d awal un peu plus ɣezzifen cwiya, Mass Swayeḥ, akka i t-id-tettwalim dakini. Surfet-iyi, voilà. Mass Swayeḥ di tama-s, d acu i d-yenna Mass Swayeḥ ass-akini ɣef temlilit akini? Surfet-iyi ad d-ssaliɣ amudal dakini bac ɣef les photos kan. Donc, Mass Swayeḥ, d acu i d-yenna, d acu i d-yenna ass-akini? Netta yenna-d la pelouse, ula d netta d lɛali-tt, elle est en bon état. Yenna-d le match akini, c'est la première mi-temps gar snat trebbuyaɛ. Yenna-d ilaq ad terbeḥ, amek i s-qqaren, ilaq ad terbeḥ, ilaq au moins ad d-tawi les buts la JSK. Dihina deg umkan, yenna-d imyuraren ils sont motivés, sɛan, ils ont de l'ambition, yenna-d sɛan, il y a un potentiel, d acu yella leḥder, il faut faire attention, yenna-d il faut être prudent, ilaq leḥder surtout imi ara tebdu temlilit, akka i t-id-yenna Mass Swayeḥ imi t-id-steqsa dinna di ttawil n taywant n la JSK. Yenna-d il faut éviter les surprises. Yenna-d le meilleur moyen i terbaɛt bac ad tɛeddi ɣer weḥric i d-itteddun. Yenna-d ilaq ad d-tawi iswiyen à l'extérieur. Ma tewwi-d iswiyen extérieur, d lɛali-t. Yenna-d nekk je préfère ad texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen, ula ad texdem match nul ulac ar ulac. C'est, voilà, akka i t-id-yenna, ur neẓri ara amek, d acu i d lmeɛna-s, ma ikukra mliḥ neɣ xaṭi. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temlilit-akini. Donc, azekka ɣef ssaɛtin uzal dagi ɣur-neɣ, 14 heures, ara turar la JSK timlilit-agi-ines tamezwarut akk d terbaɛt-akini, Royal Leopards, tmurt n Eswatini. Nettkemmil. Tura ad nuɣal ar taluft n Kusayla Buɛaliya, akken teẓram yeblisi acḥal ayakini. Donc, bien sûr, aṭas i yetqellqen fell-as, amek, ma ad idawi, lweqt ara idawi, anda ara idawi. Di taggara yedda d terbaɛt taɣelnawt n Maǧid Bugra. Donc, yedda yid-s ar dihina. Yeffeɣ-d ass-akini un communiqué di terbaɛt n la JSK i d-yeqqaren akkenni belli Mass Buɛaliya yedda d terbaɛt taɣelnawt, u diɣenni dihina ad yuqem, ad idawi deg umkan dihina. Ad awen-d-sekneɣ le communiqué amek i t-id-tura la JSK dakini. Akka d-tettwalim dakini. À la demande de la JSK, le président de la Fédération algérienne de football a donné son accord pour la prise en charge médicale de notre joueur Boualia Koussaïla au centre hospitalier d'Aspetar au Qatar. Le joueur est arrivé aujourd'hui à Doha pour subir l'opération et bénéficier des soins. La JSK lui souhaite un prompt rétablissement et un retour rapide au club. La direction de la JSK saisit cette occasion pour adresser ses vifs remerciements à monsieur le président de la FAF. Donc, voilà, Boualia iruḥ ad idawi, ncallah s lɛejlan ad d-yuɣal, ad idawi s lɛejlan u ad d-yuɣal ɣer dakini. Nettkemmil deg isallen-nneɣ n wass-akini. Akken teẓram, qqaren kra, nḍel fettus yali-d qejjir, nḍel qejjir yali-d fettus. Werɛad ara tfak temsalt, taluft, ad d-nnulfu tayeḍ ɣef terbaɛt n la JSK. Malheureusement, am lebla tamsalt-akini n Mass Zelfani, asleɣmay-nni iɛeddan dakini di la JSK, tuɣal-d i tikkelt nniḍen temsalt-is di la presse, di les réseaux sociaux, anda ad yili imahat la FIFA, ɛla ḥsab les documents i d-yeffɣen, ad yili la FIFA ad tesɛeddi la JSK di yiwet tesqamut, la discipline i s-qqaren, acuɣef? Axaṭer yeḍleb Mass Zelfani akked umɛawen-is Fexri akken ad as-texṣer JSK amelyar u mitin i Zelfani, 530 melyun i Fexri. Ar tura, qqaren wid i d-dufɛen le dossier-nsen belli ur ttwaxellṣen ara i lweqt ideg i d-ffɣen isallen sya u sya belli ttwaxellaṣen déjà i lɛahd n Crif Mellal, umbeɛd imi d-yewweḍ diɣen Yarican yenna-d tamsalt tefra. Taggara, atan tura la JSK, elle est menacée, c'est un vrai problème. Ticki ur telli ara la coordination gar l'ancienne direction d takini, c'est un vrai problème tura ideg ara tekcem la JSK, ɛla ḥsab isallen akken yeffɣen deg uɣmis Liberté, yewwi-ten-id Samir Leɛmari. Donc, Zelfani, akken teẓram, trekruti-t-id la JSK di novembre 2020, neɣ di yennayer, 27 janvier 2020, taggara licencié neɣ limogé di novembre 2020. Netta yeṭṭalab bac ad t-id-xellṣen, bac ad s-id-ɣermen idrimen, akka yeṭṭalab. Taggara, atan iban-d ur ixim ara, ur yettwaxelleṣ ara. Qqaren, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, balak la JSK tesɛa gar 25 novembre akkenni akked 6 yyam mbeɛd, c'est-à-dire ḥseb-itt akkenni début décembre, ma ilaq ad fken rrabul i la FIFA akken ad d-sfehmen lweḍɛiyya ɣer wanda ara tessiweḍ. Généralement, d-nini kan takini ad tt-id-nini sɣur-neɣ, généralement llant trebbuyaɛ i iseɛɛun aɣbel am akini, imi ara yili uɣbel am akini, d acu iḍerrun généralement? D la FAF i d-yessekcamen afus-is bac ad txelleṣ aɣbel-agi tesɛa la JSK, akken ur d-ɣellint ara fell-as des décisions, tamezwarut, interdiction de recrutement, tlata iberdan, les mercato i d-itteddun tlata iberdan, interdit de recruter. En plus de ça, ad xellṣen deg wacu i yettwalasen, u diɣenni ad ternu lxeṭṭiya. C'est malheureux ɣer wanda tessaweḍ lḥala-yakini. Amer lebɣi kul yiwen akken ibɣu yili gar watmaten dakini, wa ad isett deg wa, maɛlic, mi ticki ara tessiweḍ akkagi ɣer l'étranger, ɣer temsalt akini d la FIFA, d la CAF, d winnat, amer lebɣi kul yiwen ad iḥader gma-s, ur ilaq ara. Atmaten deg uxxam, kan qqaren, on lave le linge sale en famille. Mais berra, ur ilaq ara ad ssiwḍen ar waya. Iwala yiwen belli la JSK ad tekcem deg uɣbel, ilaq ad t-ixebber, ad as-yini ḥader deg umkan-akini, ad tkecmem dans un grave problème. Wayeḍ diɣenni ad ixẓer amek ara mɛawanen ad frun tamsalt-akini. Malheureusement, ha-tt-an teɣli-d, c'est une affaire qui risque d'être grave, xas yeɛni yella ṭṭmeɛ imahat la FAF ad tekcem afus-is, bac akken texdem i trebbuyaɛ nniḍen, aṭas trebbuyaɛ nniḍen yesɛan akka aɣbel akini lexlaṣ, ilaq ad xellṣen des joueurs, et cetera. Tekcem-d afus-is la FAF, d nettat i yettxelliṣen, umbeɛd sɛan lweqt amek ara tt-rreglin lexlaṣ-nni, amek ara t-id-récupérin d terbaɛt i teɛna temsalt, tikkelt-agi d la JSK. Donc la FAF, ncallah, d nettat ara ixellṣen tamsalt-akini deg idrimen-akini, 1 milyar u 700, à peu près, 1 milyar u 700 u wac. Ad ten-txelleṣ, parce que surtout diɣen c'est en devise. Donc c'est un vrai problème, ilaq tamsalt-akini ad tefru s lɛejlan. Voilà, tamsalt-akini, ass-akini les réseaux sociaux ḥaca fell-as i heddren. Anwi iɣelṭen, anwi iḍelmen, anwi yesɛan lḥeqq? D ass-is, d ass-is, bien sûr, ad d-ibin anwa i yestehzan di lxedma-s, ad d-binent temsal-akini avec le temps, bien sûr, kullec ad d-ibin. Nettkemmil. Ad nuɣal ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, timlilit i d-itteddun, bien sûr, la sixième journée, d tikini, ad tekki deg-s, bien sûr, la JSK, ad terzu l'USB ar dakini, Lwidad n Tlemsan contre l'Olympique Mdiya, CRB contre Nnad, JSK USB, AS Uclef JS Ṣawra, Lmuludya n Lezzayer le PAC, NC Magra Entente Sétif, MCO RCA, RCRCC, Celɣum Lɛid akked l'USMA. Takini i d timliliyin i d-itteddun, timlilit la sixième journée i d-itteddun, ideg ad d-ikki deg-s la JSK. Ad neqqim kan tura au niveau national, ɣef wayen yeɛnan surtout la CAF, ɣef le tirage au sort i d-itteddun, les matchs de la FAF, les matchs de barrage ara d-yilin pour la Coupe du Monde, ad d-ilint ass n 22 akked 26 janvier i d-iteddun. Yella-d unejmuɛ d ameqqran dihna di Maṣer, anda d-nnan belli les matchs barrage akkin niqal teffeɣ-d la rumeur belli ad uraren kan yiwet temlilit, ulac l'aller-retour, sur un terrain neutre. Taggara msefhamen belli ad uraren match aller-retour, timlilit aller-retour, le top 5 africain, d nutni ara d-yesteqblen wiyiḍ, comme tmurt n Lezzayer, nettat ara d-yesteqblen tin i d wara d-teɣli deg ufran akini, deg unnat, tiquccaḍ neɣ akken qqaren, tirage au sort akini. Donc d nettat ara d-yesteqblen tamurt n Lezzayer, nettat ara d-yesteqblen timlilit, d tarbaɛt i d wara d-teɣli, tamurt i d wara d-teɣli. Msefhamen diɣenni belli la CAN ad d-tili gar 9 yennayer akini akked 6 février, dima di Lkamerun, axaṭer yeffeɣ-d lhedra diɣenni, Lkamerun ur thegga ara, mazal ur tewwiḍ ara, et cetera. Nnan-ak finalement, c'est maintenu, di Lkamerun ara d-tili la CAN useggas akini. Wehḍen-d ɣef temsalt le VAR, akka d asawen, ticki ara ilint temliliyin, ilaq le VAR ad yili deg yinurar i gar ad d-ilint temliliyin gar tmura, gar les sélections n tmura. Mulac ad uraren sur un terrain neutre anda yella le VAR. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef wayakini. Nettkemmil, mazal kra isallen nniḍen. Wid yettidiren yid-neɣ dakini di tmurt n Lezzayer, ttḥadarwet iman-nwen. Le Covid mazal-it ittezzi, ittezzi s waṭas. Ass-akini gar yiḍelli d wass-a yennerna s 130 yimdanen yuḍnen le Covid akini. 127 ḥlan, lḥemdullah. 21 atna ad kecmen en réanimation. Ma d setta wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yiman-nsen. Ttḥadarwet iman-nwen, d tamsalt ma ulac akellex deg-s, surtout tura heddren ɣef yiwen n variant sud-africain i s-qqaren, yuɛer, ittqeṭṭeɛ s lemɣawla, u diɣen ittqeṭṭeɛ à une large, yettdiffuzi à une large proportion, neɣ amek ara t-id-nini. Voilà, donc telha, telha, telha lemḥadra. Ad fakeɣ s yidles, tella yiwet une galerie, une galerie di Bab Zwar, donc di le grand, ayen atni, amek i s-qqaren, centre commercial-nni n Bab Zwar, tella une galerie anda i d-ttruḥun, xedmen-tt i wid iqeddcen akka deg yidles, gar-asen yiwen uḥbib, Ḥsen Merric. Donc, ass n 3 akked 4 décembre akini ad yili netta dinna akked wiyaḍ nniḍen, am Ǧawdad Gessuma, Dawed Mexxus, Ɛli Ḥeǧǧaz, akked Kahina Temzi. Anwa nniḍen, anwa nniḍen, ur ẓriɣ ad d-iban ara mliḥ yisem-is dinna. Fuzia Laradi, Fuzia, poétesse, wa c'est un écrivain, wa kul yiwen d acu i iqeddec. Ma tellam di Lezzayer tamanaɣt, tzemrem ad terzum ar dinna akken ad d-tḥeḍrem leqdic akini. Ass n ass n 10 akked 11 décembre, akka d-tettwalim dakini, ad d-yili Ɛli Cerraq, politologue historien, ad d-iqeddem adlis-ines, Ḥsen Merric, poète et écrivain, ameddakel-agi-nneɣ, netta akked uḥbib nniḍen, Yidir Bellali, poète, écrivain, chanteur et traducteur, Muḥend Nayt Ɛebdellah, diɣen d aḥbib, nḥemmel-it, d argaz lɛali, poète et romancier, Linda Lerhoun, poétesse et traductrice, Cawan Malika, poétesse, Kusayla Ɛli, poète et écrivain. Wikini ad d-ilin ass n 10 akked 11 décembre, dima deg umkan akkenni, centre commercial-nni n Bab Zzwar, un grand centre commercial dinna. Donc, tella dinna Azwar, i s-qqaren Azwar Art Gallery, Azwar Art Gallery, Azwar des livres, Azu des livres i s-semman dinna. Donc, tzemrem ad terzum dinna, ad ten-tafem pour des séances de, amek i s-qqaren, vente dédicace. Ass n 24 akked 25 diɣenni, ad ilin dima akka di 10:30 arma d 7 n tmeddit, ad yili Muḥend Ameẓyan Ṭajer, diɣenni un journaliste i nessen dakini, c'est un ami diɣenni, tzemrem ad terzum, wa d kunwi ad d-taɣem leqdic i d-yessufeɣ, Gazu Samia, poétesse, Yazid Wardi, écrivain et poète, Hamid Laouchdi, écrivain et romancier, Ḥsen Merric, daymen Ḥsen yettili dinna, d nekki, d netta i d l'organisateur cwiya n wayakini, Fayruz Saɛidi, poétesse, Karim Yaɛlawi, poète et écrivain. Donc, tzemrem ad terzum ɣer dinna, ad twalim ayakini akkit leqdic akini, ma tebɣam ad terrem lwelha-nwen ɣer la culture. Voilà, d wakini, d tagi d taḥawact i wen-id-wwiɣ ass-akini, voilà, d aya i wen-id-heggaɣ ass-akini. Mazal lxir ar zdat, bien sûr, ma yella kra, ad t-id-nawi ar zdat. Ur ẓriɣ ara dihina wid i d-yuqmen, i d-yewwin awal di le Top Chat, walaɣ Smaɛil Mulay, azul a Smaɛil, weḥd-k, le Top Chat tewwiḍ weḥd-k a Mulay. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, kteb ayen tebɣiḍ. Yella yid-k Sido Galaxy, tanemmirt-nwen. Ḥaca kunwi i d-yuran, aṭas i blokiɣ, aṭas i blokiɣ. Ḥemmleɣ ara wid i d-yettawin yir tira, i d-ixeddmen les mauvais commentaires de net. Il vaut mieux être seul que mal accompagné. Yak i d-qqaren Iṛumyen, mačči d nekk i d-yesnulfan. Iba akken i nekkini. Je préfère ad yeqqim Top Chat ulac deg-s, wala ad d-iruḥ yiwen ar dihina, ad d-yekkat yir awal, ad d-ihedder, voilà. Sido Galaxy yenna-d azul, je vais donner mon pronostic pour le match de demain après-midi, FC Léopard 2, JSK 0. Ur non, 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 Sido, je suis désolé, nekkini je m'attends la JSK, ncallah ad d-terbeḥ. Acḥal? Ncallah ad d-terbeḥ 2-1, neɣ 3-2, neɣ 3-1. Ad nwalit, nekkini, je pense ad d-terbeḥ. Je pense ad d-terbeḥ. C'est une intuition. Ncallah ad d-terbeḥ, ma ur d-terbiḥ ara, ulac fell-as, ad t-id-nini kan akka. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ur ẓriɣ ara, pour, amek i s-qqaren, le Viber, ur ẓriɣ ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ad d-iɣiwel, ad d-issiwel, ad t-id-nesɛeddi, ma ulac, ma ulac, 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 c'est tout. Ur ttɛeṭṭilet ara kan. Aql-i fetḥeɣ akked, tura ad d-fetḥeɣ dagi le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ad d-tinim le pronostic-nwen, ad d-tinim d acu i tettwalim di tmestal-agi-nni i d-yettilin sya u sya. Surfet-iyi kan ad yefteḥ le winnat-agi-nni. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal. Ihi akka, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, azekka l'heure du match, u diɣen mbeɛd le match, mbeɛd timlilit akini, ad d-nawi-t, ad d-nkumunti akkit d acu ara d-yeḍrun, ncallah kan la JSK ad terbeḥ. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.